Illeq sisamanngornermi toqqaannartoq aallartippoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat aqagu tallimanngornermi aallartittussaavaat. Politikkerpallaanngikkaluarluta Inatsisartunut ilaasortat arnarpassuit maani pulaartoriumaarpakka. Inatsisartullu siulittaasuat isersimaqatigilereerpara maani aamma oqaloqatigisussaavara illerullu naalernerani Namminersorlutik Oqartussani, Namminersorlutik Oqartussat aatsisartuat apersulaarumaarpara. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallartippallaannginnitsinni ilanngutassiami takusaqalaassaagut, tassa partiit maanna Inatsisartuni ilaasortaatitaqartut tallimat qanga pilersinneqarsimanersut politikkimilu sorlerni inissisimanersut siulliullugu takusaqarfigilaassavarput. Uani Inatsisartut ataatsimiittarfianni ilaasortat katillugit 31-upput Naalakkersuisunullu ilaasortat quliullutik. Piffissaanngitsukkut qinersisoqartinnagu, tassa ukiut sisamakkaarlugit qinersisoqartarpoq. Atagu nunatsinni partiit naatsukullammik paasisaqarfigilaariartigit. Atassut 1978-imi pilersinneqarpoq. Kalaallit danskillu atassuteqaqatigiinnerisa inuussutissarsiortullu killilersorneqaratik nukittorsarneqarnissaat siunertaralugu politikkerivaat. Atassut partiini talerperlerpaatut inissisimasuuvoq. Demokraatit 2002-mi partiinngorpoq. Partii inuiaqatigiinni inuit oqartussaanerannik pingaartitsisuullunilu inuussutissarsiortut aningaasarsiornissaminnik atugarissaartuunissaannik pingaartitsisuuvoq. Politikkimi Demokraatit talerperlermiipput. Partii Inuit Ataqatigiit 1978-imi partiinngorpoq. IA partiiuvoq, kalaallit inuttut namminersortutut namminerlu nunagisamut oqartussaanissamut suliniuteqartoq. Nunatta Danmarkimit avissaarnissaanik namminiilivinnissaanillu siunertaqartoq. Inuit Ataqatigiit pilersinneqarami saamerliunerpaattut inissisimavoq. Naleraq 2014-imi partiinngorpoq. Nunatta inuisa toqqissisimasumik siunissaqarnissaat Naleqqap anguniagaraa aamma naalagaaffimmik pilersitsinissaq sulissutaasa ilagaat. Partii politikkimik saamerliit talerperliillu akornanni inissisimasuuvoq. Siumut 1977-imi partiinngorpoq. Inuit oqartussaaqataanerannik pingaartitsisoq danskit naalagaaffianni nunatta namminersortuunissaa partiip siunertaraa. Politikkimi saamerliit talerpiillu qeqqanni Siumup inissisimanini ilisarnaatigaa. Maanna pulaartoraara Inatsisartut siulittaasuat Mimi Karlsen, tikilluarit. Qujanaq. Tassa Inatsisartoqarneq eqqartortussanngorparput. Aap. Siullermik, sooruna Inatsisartoqartartugut? Tassa innuttaasut tamat oqartussaaqataanerat aallaavigalugu, pingaartitaminnik suliaqartussatut toqqagaraatigut. Tassa imaappoq qinersinermi innuttaasut toqqagaat inuiaqatigiinni maani suliassanut akisussaaffimmut inissisimasut, tassa taakku Inatsisartuupput. Taakkuuppullu Inatsisartut tassa inatsisiliortussat. Tassa innuttaasut taakku toqqagarivaat. Inatsisartuni suleriaaseq qanoq ittuua? Tassa Inatsisartuni suleriaaseq tassaavoq Inatsisartut tassaammata ilaa inatsisiliortut. Taamaalilluni taanna suleriaatsimi tassa pingaartorujussuuvoq aatsaannguaq takussasi partiit assigiinngitsut inuit tassa isumaa aallaavigalugit qanoq suliaqartoqarnissaa sunalu pingaartillugu suliaqarnissaq pillugu taamatut avissaaqqaagaluarlugit taamaattoq Inatsisartoqarnermi oqaloqatigiittarnikkut, suleqatigiittarnikkut ilaa inatsisissanik inaarsiniartartuupput. Oqariaravit tassa uagut nammineerluta qinertarparput kikkunuku Inatsisartuni sulisussaasut. Qinerseriaaseq qanoq inatsiseqarpa? Tassa inatsisit qinersinermut aalajangersimasut taakku atorneqartarput, taakkulu inatsisit aalajangersagaapput qinersineq qanoq ingerlakkumaarneqarnersoq aammalu kikkut qineqqusaarsinnaanersut, qassinik ukioqarlutik, qassinik ukiullit qinersisinnaanngortarnersut, qassinik ukiullit qinersisalissanersut, ila tamakkua tassa taassuma iluaniipput. Nuna tamakkerlugu kikkulluunniit pisinnaasut inersimasut attenileereersimasut tassa qinersisinnaapput. Kikkuugaluarpataluunniit. Tassami soorunami nunami najugaqarneq aamma apeqqutaavoq, ila nunami, soorunami nunami qanormi, najugaqartuugaanni ippassaani tikittut qinersineq ajorput, ila nunami najugaqartussaavoq, minnerpaamillu ukiut marluk nunami maani najugaqartussaavoq qinersisinnaassagaanni. Inatsisartut 31-usarput. Soormita? Tassa taakkua ila Inatsisartut 31-nerani una aallaaviuvoq imaattoq, tamat oqartussaaqataanerat qulakkeerniartussaagatsigu. Amerlassutsit aalajangersimasut tikinniarneqartarput aalajangeeqataasussat taasisuminnik qanoq amerlatigisuninngaanniit aallaaveqarlutik, kikkut qanoq amerlatiginissaat. Taamaattorli taakkua 31 tassa toqqarneqartut taakkuusarput tassaniittussat. Taakku nani 31-ni illit ilaavutit, aatsaannguaq Inatsisartut suleriaasaat oqaatigivat qanoq ittuusoq. Inatsisartumi siulittaasuattut suleriaaseq suna allaassutigiva? Tassa Inatsisartut siulittaasuattut inissisimasarpugut imaattoq. Ila Inatsisartut akornanni aatsaannguaq taakku saqqummerneqartut partiit assigiinngitsut ila Inatsisartuni issiasarput. Kisianni tassa Inatsisartut siulittaasuugaanni imaapput Inatsisartut taakku tamaasa tassa siulittaasuuffigalugit. Taamaammat Inatsisartut siulittaasuatut inissisimanermi pingaartorujorujussuuvoq inuit qinigaat tamarmik Inatsisartuni pingaarutilimmik inissisimanissaat qulakkeerniassallugu, periarfississallugulu. Inatsisartut, qanormaa, partiit assigiinngitsuugaluarpata, ikinnerussuteqaraluarpata, amerlanerussuteqaraluarpataluunniit tassa siulittaasuugaanni qulakkeerniartussaavugut tamat naapertuuttumik periarfissaqarnissaat, peqataanissaminnut, aalajangeeqataanissaminnut, minnerunngitsumillu isummersornissaminnut. Imatut paasineqarsinnaava taava soorlu illit aamma Inuit Ataqatigiinninngaanneersuutit. Kisianni Inatsisartut siulittaasuattut taanna apeqqutaasussaanngilaq. Aap, tassa Inatsisartut siulittaasuattut uanga partiilersorlunga sulisussaanngilanga. Qulakkeertussaavara pingaarutilimmik saqqummiumasut, oqaaseqarumasut, aalajangiumasullu pitsaanerpaamik atugaqartinneqarnissaat, periarfissinneqarnissaallu. Inatsisartoqarneq soorlu nunarput sineriassuaq isorartuujuvoq. Sumiiffinngaanniit Inatsisartuni ilaasortaqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq, ila oqarutta Inatsisartuniinni tassaavoq tamat oqartussaaqataaneranut, ila kinaluunniit inuk isummaminik anguniakkaminik anguniagaqarsinnaavoq. Taannalu uagut tassa qulakkeerniartussaavarput. Apeqqutaassanngilaq avanerujorujussuaq inoqanngingajattumik inuuneq, imaluunniit inupparpassuit akornanni illoqarferujussuarmi inuuneq. Kinaluunniit maani najugaqartoq taasisinnaasorlu ila isummaminik aammalu aalajangiussaminik ingerlatitsisinnaasariaqarpoq. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq suminngaanniilluunniit ila aamma toqqakkanik Inatsisartuni aallartitaqarsinnaanissaq. Aamma pingaartorujorujussuuvoq isummanik suugaluartunilluunniit, ila partiit suugaluilluunniit inuit isumaat naapertuuttut taaneqartarput, taakkulu tamarmik periarfissinneqarnissaat tassa qulakkeegassaaq. Tassa tamat oqartussaaqataanerat. Suleriusissinnut immaqa uteqqeriarutta itisiliinerulaarluta. Soorlu Inatsisartunut siunnersuuteqartarpoq, siullermeerneqartarpoq, pingajussaarneqartarpoq. Ila taakku Inatsisartuninngaanniit assersuullugu pingajussaaneerlugu akuerineqarpoq amerlanerussuteqartunit. Taava tassanngaanniit suliaq sumut ingerlaqqissava? Tassa ukua assigiinngitsuupput, siunnersuuteqartut kikkuunersut, Naalakkersuisut tassaasarput inatsisissanik siunnersuuteqartartut, taakkulu tassa qulakkeerniartassaattussaavugut siullermeerlugillu aappassaaneerlugillu pingajussaaneerneqartarnissaat inersuarmi, taakku akornanni tassa ataatsimiititaliani ilaa partiini assigiinngitsuni ilaasortaaffiusuminngaanniit iluamik oqaloqatigiissutigalugillu paasiniaaffigalugillu taakku paasisatik aallaavigalugit aalajangiiffiusaramik. Tassa Naalakkersuisut siunnersuutaat taakkua inatsisissat taamatut aamma suliarineqartarput. Taamatut taava aamma ippoq Inatsisartut ataasiakkaat siunnersuutaat. Taakkununngali marloriartarpagut. Siunnersuut saqqummiunneqarpat inersuarmi oqaloqatigiissutigineqareerpat, inersuarmiittut aalajangerpata taanna suliassaq qanoq ingerlassasoq, ataatsimiititalianut ingerlasinnaasarpoq, tassani taava taanna suliariarlugu ataatsimiititaliap isumaqatigiittup inersuarmukaateqqissavaa inersuarlu aperalugu, ataatsimiititaliami imatut aalajangeratta taava innersuussutigaarput una akuerineqassasoq. Imaluunniit aamma oqarsinnaapput itigartinneqassasoq. Tassa ila partiit ataasiinnaat aalajangerneq ajorpai. Kisianni ataatsimiititaliani issianermi paasiniagassallu eqqortut assigiinngitsut paaseqqissaaqqaarlugit ataatsimiititaliaq aalajangertarpoq. Tassa taanna qulakkeerniarlugu suliat aalajangigassat ataatsimiititalianut ingerlateqqaarneqartarput. Tassa imaanngilaq inersuarmi ingerlaannavik aalajangiiffigisarigut. Ataatsimiititaliani taava ilissinnut uteqqittarput. Aap, inersuarmut uteqqittarput, taava taasisinnaasugut uagut taaseqartarput, isumaqataanerluta, isumaqataannginnerlutaluunniit. Ukummi ila siunnersuuterpassuusarput, ilaatigut ataatsimiinnersi naammassisarpassi siunnersuutit ilaat tikinngitsoorlugit immaqaluunniit aalajangiiffigineqarnissaa ataatsimiinnerup tullissaanut kinguartittariaqartarlugit. Taakkuninnga qanoq pingaarnersiuisoqartarpa? Suunuku kinguartinneqartartut? Kinguartinneqartartut taakkuusarput aatsaannguaq oqarnittut ila ataatsimiititaliaq qanoq suliaq suliarinera apeqqutaalluni. Ilaannikkut ataatsimiititaliap aalajangigassat tiguguniuk, taava suliaralugu aallartikkuniuk, kikkunnut pitsaaqutissai ajoqutissaalu tamaasa misissoqqaartassagamikkit. Taava taakkua soorunami iluarsisassartai aamma tikinniaqqaassavaat, ila amerlanernut pitsaaqutissartaa ujartorneqartut taanna naammassippat, naammassigunikku aatsaat inersuarmukaassinnaajumallugu. Taannalu naammassineqanngippat imaassinnaavoq tassa sivitsortoq. Taava piffissamik allamik pisariaqartarput, una suli paasiniagassaq paasinnginnatsigu, aamma qulakkiinnginnatsigu ilumut innuttaasunut arlaannut akornutaannginnissaa taassuma. Qulakkiinnginnatsigu kinguartilaarusupparput taava ataatsimiinnerup tullianut kinguartissinnaasarpaat. Tassa Kalaallit Nunaanniippugut, kalaallisut oqaasiliuvugut. Inatsisartuni oqaatsit pillugit inatsiseqarpisi? Tassa Inatsisartuni nunatsinni oqaatsit kalaallit oqaasii pingaarnersaasut inatsit taanna aamma atuuppoq. Inatsisartuni aamma taanna atuuppoq. Tassa Inatsisartut inersuarmi oqaatsigut pingaarnerpaajupput. Taakkulu imatut pingaartitsigaagut uagut siulittaasoqarfimmi allaat innuttaasunik tusarnaartoqartillugu soorlu allamiut oqaasiinik akuerilluni imaluunniit oqaasersianik atuilluni paatsuunganarpat taava qinnuigisarpagut oqaaseq tassunga paasinartoq kalaallisuunngorlugu oqaatigilaaruk imaluunniit nassuiarsinnaasariaqaraat. Ila pingaartorujussuuvoq una innuttaasut kalaallisut paasinartumik oqaluunneqarnissaat. Tassa allatulli taamatut inissisimavugut kalaallisut oqaatsigut pingaarnerpaajupput Inatsisartuni. Yes. Ila aamma maani nunatsinni nunami allamiut amerligaluttuinnarami soorlu Thailandermiut, Filippinerit. Qinoqqusaarsinnaappat Inatsisartunut? Tassa inatsisaqarpoq ukiut qassit nunatsinneereersimanissamik aammalu maani nunasinermut tunngasuni inatsisaqarpoq taakku malinneqartussaapput. Taakkulu malinneqareeriarpata ilaa maanilu najugaqarnissartik aalajangiusimallugu aamma ukiut aalajangersimasut tassa nunaqavissutut suut kikkulluunniit taamatut qinersisinnaasussaapput. Aamma taamaappoq uagut nunanut allanut nuukkaluarutta nunami tassani ila aalajangeeqataasussaavugut, kisianni tassani nunami piumasaqaatit aamma naapertortussaavagut. Tassa imaanngilaq ullut 14-it nunami allamiikkama taava taakkua Inatsisartuani qinersissasunga imaluunniit maanga aamma tikittut ullualunnguit maaniissagamik qinersisinnaanngillat. Ila, siunissami sunik nunatsinni qanoq ittoqarnissaa sunalu aalajangiiffigineqassanersoq aallaavigalugu innuttaasut qinersisussaagami. Taamaammat tassami nunarput inuianni assigiinngitsuni inoqalerpat soorunami aamma assigiinngitsuusussaapput qinersisartut. Ila, maani najugaqarniarlutik nunamilu maani inuuniarlutik soorunami aamma aalajangeeqataasinnaasariaqarput. Pingaaruteqarami inuit kikkulluunniit qanoq aalajangeerusuppata qanorlu oqaaseqarusuppata aamma soorunami peqataatittussaagatsigit. Tassa aqaguinnanngorpoq Inatsisartut ataatsimiinnera, ukiaanerani ataatsimiinnera aallartittussaavoq. Suna qilanaarinerpaaviuk apeqqut kingulleq? Tassa qilanaarnartorujussuuvoq aallartinnissaat ila, ingammik siulittaasuulluni piareersagassat assigiinngitsut piareersarneqartarput taavalu Inatsisartut sinerissaminngaanneersut tikeraleraangamik ila, pissamaarlutik suliassanik, suliassiissutigineqartut takoreertarpagut, kisianni una qilanaarnartarpoq aamma ataatsimoorluni suliaqarluni isumaqatiginninniarlunilu pinissaq. Nalunngilara, tassami Inatsisartut ila malinnaaffigineqartarput partiikkuutaarlugit assigiinngitsunik una uku anguniarpaat, una uku anguniarpaat. Kisianni tassa nuannertartoq Inatsisartuniilluni aamma suleqatigiittut, suleqatigiaarrattarami Inatsisartut, soorunami inersuarmi una pineqartarpoq partiip isumaa sunaanersoq oqaatigineqarlugu. Kisianni aamma ataatsimiititaliani allanilu sulineri tassa aamma ikinngusersorfiullunilu nuannisaqatigiiffiullunilu sulianillu aamma suliaqaqatigiiffittut aamma isigineqartarluni. Tassa taakkua qilanaarnartorujussuusarput, taamatut suleqatigiiaarnissaq. Sulilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanarlu. Qujanarlu maani pulaartuusinnaagavit. Ja, qujanarsuaq, qilanaarnaqaaq aqagu aallartinnissarput. Taamaassaaq. Inatsisartuni ilaasortat 31-usut akornanni arnat aqqaniliusuni Inatsisartunut Demokraatinullu ilaasortaq 42-nik ukiulik sisamanullu anaanaq Anna Wangenheim suleqatitta Dora Evaldsenip apersorpaa. Covid-19-ip tuniluunnerata annertusinera Kalaallit Nunaanni. Una arnaq amerlasuujusugut ima nalunngilarput. Naalakkersuisoq, Demokraatini ilaasortaq, kiisalu Inatsisartoq. Politikeriinnaanngilarli. Anaanaavunga meeqqanut sisamanut ataatsimiit 19-inik ukiulinnut. Mannalu nuna Anna peroriartorfigaa, tassalu 3921 Narsaq. Nunaminilu 2005-imi meerartaaqqaarami politikkimut soqutigisaqarnera aallartissimavoq. 22-nik ukioqarlunga taava meerartaaqqaarpunga, taamanikkut silarsuara ammarpoq, politikkimut soqutigisaqalernera aamma annertusiartorluni takusinnaalerpakka soorlu meeqqat atugarisai ulluinnarni taavalu. Ja, sorpassuit inuunerinnissamut aamma aqqutissamut soorlu taamanikkut pinngortoqartoq meerartaarama. Anna Wangenheim ullumikkut 42-nik ukioqarpoq, peqqissaasutullu ilinniagaqarluni. Peqqissaasuunermini pissutsit takusartakkani politikkimut iserusulerneranut pequtaaqataapput. Taanna takusartakkakka aallaavigalugit eqqarsartarnikuugama taamaateqarsinnaanngilaq, iliuuseqartoqartariaqarpoq, taava tassa sassarnikuuvunga taakkua pissutsit takunikuusakka iluarisimaarnagit. Anna siorna maajimi 2023-mi sisamassaa meerartaaqqippoq. Ernereernermilu kingorna qaammatini arfineq-pingasuni, tassa juunimiit februaarip tungaanut sulinngiffeqareerluni suliartoqqinnini sakkortunaalaarpaa. Ja, taava aallaqqaammut sakkortuvoq, kisianni eqqarsartarpunga Piffissami sivikitsuinnarmi una taamaatussaavoq. Taava akuuffigiinnarlugu, akueriinnarlugu, kisianni soorunami soorlu una ulluinnarni misigisimanartarluni aqaguluunaavilluni sulisarluni tassami sinnakittarnermi. Kisianni pisussaaffigigakkua, akisussaaffigigakkua akueriinnartariaqarlugu. Inatsisartuni sulineq suliassartaqaqimmat meeraqarluni meeraqarnaniluunniit pikkunarsinnaasarpoq. Taamaammat Anna Wangenheim allatuulli tapersersorneqarnissi pisariaqartittarpaa. Soorunami avaqqussinnaanngilara angerlarsimaffimmi aamma tapersersorteqarnissaq, tassani aappara pinngitsoorsinnaanngilara. Pisariaqartippara ullormiit ullormut pilersaarutit angerlarsimaffimmi qulakkeegassat isumagissallugit. Taavalu aamma sapinngisamik sinilluarnissaq, kisianni taanna uagutsinnut suli sinittalinnginnatta sakkortulaartarpoq. Anna Wangenheim sinnakittaraluarluni sulileqqinnini nuannaarutigaa. Nuannerpoq sulileqqilluni, aamma angerlarsimaannarluni aamma sakkortusinnaagami, kisianni aamma soorunami siunertaqarluni. Assigiinngissutiga una malugeqaara uanga nukarleq una pisaarigakku siullermiinnaartillunga angerlarsimaninni massakkumut piffissaq allarujussuaq aamma inuttut inissisimanera allarujussuarmiillunga. Allaannginnami massakkut soorlu eqqissisimanerillunga immaqa nalernivallaarnanga anaanaanerup silarsuaa qanoq itsuunera. Kisianni aamma sakkortuvoq sulileqqilluni. Pingaartumik immaqa sinnakissimatilluni suli iluamik unnuami sinittarnani sulisariaqarluni. Napparsimasoornerillu tamakku. Ja. Maanna pulaartoraakka arnarpassuit. Pipaluk Lynge, Nivi Olsen, Mette Aqi Hammeken kiisalu Doris Jakobsen, tikilluaritsi. Qujan. Immaqa tunuliaqutisi ilisaritilaarussigit. Illit siullioriaruit. Aap, Pipaluk Lyngemik ateqarpunga, Inatsisartuni ilaasortaavunga, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit ilaasortaallunga, marlunnik erneqarpunga, tallimanik arfininillu ukiulimmik. Uanga Nivi Olsenimik ateqarpunga, Demokraatininngaanneerpunga. Ukiut qulingajaat Inatsisartuni naalakkersuisuullungalu ingerlanikuuvunga. Marlunnik erneqarpunga, taava aappara pingasunik paneqarpoq. Uanga Mette Aqi Hammekenimik ateqarpunga. Sisamani nukappiaraateqarpunga uanga aamma, angajulleq 22-nik ukioqarpoq. Tullia 17-inik. Taava pingajuat 14 apersorteqqammerpoq. Nukarliliartorpoq 12-iliisooq aamma tulliani. Naleraq tunuliaqutaralugu maannakkut Inatsisartuuvunga, upernaaq Inatsisartutut iserpunga. Doris Jakobsen Jensen, uigalu naapippugut marlunnik immikkut meeraqarluta. Massakkut tallimanik katillugit meeraqarpugut aammalu ataatsimik ernutaqarluta. Nå, tamassi anaanaavusi. Aamma aatsaannguaq takuarput Anna Wangenheim aamma anaanaavoq. Oqaatigivaa anaanaalluni, paasilereerluni Inatsisartunut uteqqinnini pikkunanaalaarsimavaa. Arlaatigut ilisarnarpa anaanaalluni Inatsisartuuneq? Immaqa arnaagut angutaagut angajoqqaajulluni taama suleruluttartigaluni akeqarpoq. Aamma ilisarisimassavaa ukiorpaaluit ilaasortaanikut unnuttalerlugit, weekenditalerlugit ataatsimiinnerit, taava angalanerit, ilaqutariinni akeqartoq, arnaaguit angutaaguit. Tassa pingaartorujorujussuuvoq toqqissisimasumik angerlarsimaffeqarnissaq. Uanga meeqqakka mikinerulaartut sassarusuttarnikuuvunga politikkimut. Kisianni angerlarsimaffimmi aalajangiunnikuullugu meeqqat mikivallaartut sassarnissannut. Kisianni taava piffissap ingerlanerani alliimeriarmata isumaqatigiinnikuuvunga tassa sassarsinnaanngorlunga. Aamma tassani aatsaat takuara qanoq akisutiginersoq. Kisianni aamma politikki nuannaralugu qimakkuminaattorujuugami taanna nassuerutigisariaqarpoq. Imaat meeqqanut akeqarpoq, kisianni aamma nassuiaalluarlunga isumaqarpunga pinnatassartaqartartoq soorunami. Suna tamarmi akeqartarpoq. Kisianni isumaqarpunga allamik toqqaasimagaluarutta suliffimmi aamma taamatulli akeqarsinnaasoq. Taamaammat Taanna eqqaamaqqunarpoq aamma arnarpassuarnut allanut sassarusuttunut, taanna eqqaamaqqunarpoq. Piffissaq ilaa piffissaqarnartarpoq aamma meeqqanut. Itisililaarsinnaaviuk qanoruna paasisassaq akeqartoq, meeqqanut akeqartoq, qanoq? Inatsisartut nalaanni, tamaviaarfiup nalaani angerlaraluarluniluunniit, qanoq, qarasaq ingerlarsuinnaavittarpoq piffissami tassani. Taamaammat aappaqaraanni aapparisaq imaat nukersornerusariaqarpoq piffissami tassani. Kisianni taava una eqqaavara aamma ilungersupiloorsinnarluta Inatsisartut unikkallartarput. Taava tassani isumaqarpunga uanga akigisimasaq piffissami tassani uterteqqinnissaanut aamma, pitsaasumik meeqqat ilagalugit piffissaqarfigalugit soraarpata aasinnaallugit atuarfimmi. Isumaqarpunga taakku aamma tunissutaasut isiginngitsuusaarneqarsinnaanngitsut. Meetilli tassa ukiut kingulliit Inatsisartuni iserneqarputit. Upernaaq. Upernaaq. Meeqqatit qanoq nassuiaappigit? Tassa qineqqusaarpunga uanga aamma 21-mik. Taamanikkut nassuiaanikuuakka tassa qineqqusaalerlunga aamma paasinninnikuupput. Aamma Nivitut aamma uanga taamatut pinikuuvunga, mikisuusut. Tassa qineqqusaarnissara takorloortarnikuuara kisianni mikivallaarnera aallaavigalugit kinguartittarnikuusimavara. Taava massakkut 21 misilippara taamanikkut taama aamma nassuiaappakka meeqqakka susoqalersoq. Taavalu aamma susoqariaannaranersoq. Illit Tunumi najugaqarputit, ilaa? Qimattartussanngorpatit. Ja, Ittoqqortoormiuni. Ja. Illimmi Dorissi? Tassa qinigaqaarpunga meeraqarnanga. Kisianni qinigaaffiup ingerlanerani meerartaarpunga. Eqqarsartarnikuuvunga immaqa piffissaqanngilanga meerartaarnissannut. Kisianni piffissap ingerlanerani eqqarsarpunga. Taava piffissaqalinngisaannassuunga. Taamaammat piffissaq takkunnikuuvoq meerartaarusulerlunga taannalu aamma akisussaaffik tigullugu. Tassa pingasunik siullermik meerartaarama paasilinngilanga. Taamanikkut periarfissaanikuunngilanga kommunimi ilaasortanut. Taamaattumik milutsitsillunga kommunimi ataatsimeeqataasarnikuuvunga. Taavalu aamma meeqqakka nukarleq angajullerlu angalaqatigisarnikuuakka paasilinnginnama. Kisianni akulleq taanna paasilerfiginikuuara. Tassa erninermut sulinngiffeqarneq taanna. Imatut maluginiartarpara ila, taamanikkut paasilinngikkaluarlunga angalaqatigisarneranni sulinerma nalaani aamma soorunalimi meeqqamut tassani aamma ajoqutaaginnarnani kisianni aamma iluaqutaasoq. Inuit assigiinngitsorpassuit naapittaramikku taavalu aamma angalaqataasarnikuullutik. Kisianni ilumoorpoq pilliuteqarnartarpoq, apeqqutaasorujussuuvoq nunatsinni suminngaanneernerluni ukua Nuup avataaninngaanneersut pilliuteqartaqaat. Meeqqatik qimaqqasariaqartaramikkit ukiumullu ataasiaannarlutik ilagisinnaatitaallugit. Uagut maani Nuummiikkatta meeqqagut ullut tamaasa ilagisinnaallutigit. Taanna allarujussuuvoq. Taamaakkaluartoq Nuummiikkaluarluta aammalu ataatsimiititaliani angalasarnitsinni angalarujussuartarpugut meeqqagullu qimaqqasarlugit. Taamaattumik meeqqagut ilaquttagut tamarmik pilliuteqartarput. Immaqa apeqqutigerusussinnaavara qanoq ippa taamaattarneq. Taamaattuuneq. Una aamma eqqaarusunnarpoq arnaalluni, immaqami tamatta, kisianni arnaalluni meeraqarluni sassarneq inuiaqatigiinnut, meeqqat illersorusunnartorujuugamik, nalunngilarput tamatta qanoq sakkortutigisumik inuit ila qisuariartartut. Taava meeqqatta pingaartorujuuvoq meeqqanut nassuiaatissallugu inuit kamammik apuussuisut imaaginnavittarami. Taava meeqqagut soorunalimi asannissuseqarput illersuerusussuseqarlutillu aamma angajoqqaaminnut. Taava pingaartorujuuvoq takutikkusunnanngitsorujuusarlunilu qisuariaatsit taama sakkortutigisut inuiaqatigiinniit. Aammalu nammineq uagut sassarnikuugatta ilaa, oqarsinnaanata immaqaluunniit unitsikkuminaattorujuupput inuit meeqqanut mianerinninnatik, sakkortuumik qisuariartartut. Taannartaa uanga sakkortunaarnikuuara. Kisianni tassa allatut ajornaqaaq meeqqakka paasitinnikuuakka inuit ilaat imatut qisuariartarput. Taannartaa soorlu ilagigitit tusaasuni taamaaliortoqartarami? Taamaattoqarsinnaasarpoq. Kisianni aamma qujanartumik inuppassuaqarpoq, meeqqat eqqarsaatigigaat. Kisianni aamma inoqarpoq ataasiarnanga misiginikuuara, meeqqakka ilanngullugit pigaat. Tassuuna eqqortinnartarpoq assorujuk imatullu eqqarsarnarluni susugaana politikkimi. Kisianni eqqarsaatigeqqissaarlugillu meeqqallu peqataateqqissaaraanni susoqarnerani aamma anigugassaasarput. Kisianni aamma illuatungeqarami, angusimasat, angusaqarsimatilluni meeqqat mikigaluartut soqutiginninnera malunnartarami sulerigavit imaluunniit angalasimagaanni sumiikkavit, oqaluttuullugit angusasuusimanersut aamma soqutiginnittorujussuanngortarput, aamma paasinnileriartortarput, nå, taamatut suliaqarpit, taakku ukua suliarigakkit ullorpassuit, ila aamma ajunngitsortaqarpoq naak ilisarnarsinnaagaluartoq, aqqusinermut naapitat qanoq qisuariarsinnaanera eqqarsaatigalugu qanorlu oqalussinnaanera, kisianni aamma meeqqat nuannaaqataasinnaasarput aamma nalunngilara Inatsisartuni ilaasortaasarsimasut ukiorpassuit arnat oqaloqatiginerisigut, meeqqat angajoqqaat anaanap angusai aamma nuannaaqataasutigisinnaasaraat aamma taanna eqqaalaassallugu. Ajunngilaq, illit. Tassa 15. april 1948-mi arnat qinersisinnaatitaalerput. Taamaninngaanniit aamma angusarpassuaqarpugut arnat eqqarsaatigalugit aamma politikerit. Allaat Naalakkersuisut siulittaasoqareernikuuvugut arnamik. Aamma borgmesteriutitaqartarpugut. Illoqarfiit anginersaanni aamma arlaleriarlutik arnanik borgmesteriutitaqartarpugut. Arnarpassuit aamma qaffasissumi ullumikkut atorfeqartarput. Taamaattumik angusarpassuaqarput arnat. Taamaakkaluartoq suli arnanut isiginnittariaaseq ilaatigut unammillernartoqartarpoq ingammik qinikkanut. Namminerlu uanga misigisarnikuuara soorlu meeraqarlunga taamatut politikkimi ingerlataqarnera apeqqusersorneqartarnikuuvoq qinersisartut immaqa ilaanninngaanniit. Kisianni uanga maluginiartagara unaavoq aamma ilisimatuussutsikkut misissuinerit takutippaat. Arnat angutillu qiviaraanni, arnat tassaasut apeqquserneqarnerpaasartut arnaanertik pissutigalugu. Angutit qiviarneqartarnerat appasinnerulluni kisianni arnat qaffasissumik suliaqarpata taakkua apeqquserneqartarlutik. Taamaattumik suli unammilligassaqarpugut assigiinngitsunik. Uanga nammineq misigisarpassuaqarnikuuvunga ilaquttani attuisunik allanillu, kisianni taanna inooqatigivarput aamma akueralugu. Tapersersorneqarneq taamaammat aamma qanigisaninngaanniit pingaarutilerujussuuvoq. Mette, tassa illit nutaaqqullutit politikkimut iserputit. Tusaallugit misilittagartuut qanoq misigisimanarpa? Tassa malinnaaffigisarnikuuakka ilaatigut pisut, taamanikkut suli uanga qineqqusaanngikkallarama. Arnat qanoq pineqartarsimaneri ilaatigut tusartarnikuuakka. Tamakku eqqumaffigivakka aamma qineqqusaarninni. Piareersimaffigivatit. Ja. Taava kisianni eqqumaffigisimasara unaavoq paasivara upernaaq manna, meeqqakka qimallugit maanngarama. Aamma tassanngaannaq imaattoq iseriataarama. Taava meeqqakka qimapiloorlugit taanna. Qimapiloornissaa tassanngaannaq taanna assut uatsinnut tuppoq, meeqqannullu. Kisianni nassuiaalluarlugit assut alligamik immaqa paasinnillaqqissillutillu pigami, pilluta paasivaa. Tassa anaana ulluinnarni angerlarsimaffimmiikkunnaariataarnera akuerivaat. orneqqittussaallugit tassa nassuiaattarakkit. Ingapput napparsimalermata, aappaa napparsimalermat kissarneqarluni anaana atorfissaqartikkaluarlugu ila ungaseqalugillu. Tassa unammillernartoqalaartarpoq. Ja, Ittoqqortoormiuninngaanniit Nuummi ila tassanngaanniit orneriataarsinnaanagit. Taannartaa unammillernalaarpoq. Kisianni tassa paaseqatigiinnikkut taavalu ikioqatigiinnikkut uigalu tapersersoqatigiinnikkullu taanna anigorparput. Uterfigeqqilivippassi. Inatsisartuni ilaasortaasimasut ilagaat Malik Berthelsen, massakkut Qeqqata Kommuniani borgmesteriusoq, Maliup Inatsisartuni ilaasortaasimanera kingumut qiviartilaarparput. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen 2009-miit 2013-imut Inatsisartuni ilaasortaavoq, qinigaaffilli naammat qinigassanngorteqqinngilaq, ilaquttanilu taamani Danmarkimut nuukkallartussaanertik pissutigalugu. Inatsisartuni ilaasortaasimanera nuannersumik aammalu nutaanik ikinngutitaartarnermik eqqaamasaqarfigivara. Taava immaqa puigunaannerpaapput soorunami taamanikkut ataatsimiigiarlunga Nuummut tikeqqaarnera, politikerit nunatsinni ukiuni arlalinni tusaamaneqartut ilagilerneri taavalu Inatsisartuni ataatsimeeqqaarnerput aammalu naalagiaqqaarnerput taanna aamma immikkut eqqaamasarpakka. Inatsisartuniinnermini taamani illuatungiliuttuusimapput oqallinnerillu sakkortusinnaasaramik taamaalluni Inatsisartut siulittaasuanniit sukannersaarfigineqarsimavoq. Oqaaseqartuullunga immaqa sukasimaarpallaalaariarama taava aqutsisup immaqa nuannarinagu immaqa sukangasaarluni ingitsikkaminga. Taava inussiarnisaarlunga nappaariarlunga apereqqikkakku oqaaseqaqqissinnaanerlunga. Taava sukannersumik oqarami: "Oqaaseqarniarit!" Taava oqalullunga aallarteqqiinnaassunga aamma ingitsipilooqqikkaminga nipangersillunga. Tassa taanna immikkut eqqaamasarpara. Kingusinnerusukkut Inatsisartut siulittaasoqarfianni sinniisooreerluni ataatsimiigunnaaramik Malik angerlarluni aallalersoq sukannisaarfiginnissimasup Malik inuulluaqqujartorsimavaa. Taavalu oqarfigalunga suliannik pimoorussigama immaqa kingusinnerusukkut annertunerusumik akisussaaffeqalissasunga taanna naatsorsuutigalugu oqarfigivaanga taannalu nersualaarinninnertut paasinikuuara. Inatsisartut ataatsimiinneranni ilaasortat Nuummi najugaqanngitsut ilaquttatik piffissami sivisuumi qimaqqasariaqartarpaat politikerimut ilaqutaanullu qanoq sunniuttarnersoq Malik Berthelsenimut apeqqutigaarput. Weekendi allortarlugu maanga nammineq akilikkannik weekendertarnikuuvunga taamaalillunga piffissami sivisoorujussuarmi takunngittarnissaraluat pinngitsoortittarpara taamaalillunga. Ilanngullugu apeqqutigaarput Inatsisartuni sulinermi suut pitsaaqutaanersut. Inuiaqatigiinni arlaannik sunniuteqaqataanissamik soqutigisaqaraanni imaluunniit pingaartitaqaraanni tassa periarfissatsialaavoq Inatsisartutut imaluunniit politikeritut sassarnissaq, tassami taamaasiornikkut taakkua sunniuteqaqataaffigerusutat sunniuteqarfigineqarsinnaammata. Sunniuteqarniarnerli politikerinut ilungersuanartunik naammattuugassaqarfiusinnaasoq Malik oqarpoq pingaartumik ullutsinni internetsikkut inuit attaveqatigiittarfiisigut isummersornissaq ajornanngitsuaranngorsimammat. Annertunerpaavoq inuit attaveqaqatigiittarfiitigut akulikitsumik isornartorsiorneqartarneq taanna soorunami politikeritut sassarniarata taanna nalunngereerparput aamma aqqusaagassaasooq, kisianni aamma politikerit tamatta ilaqutaqaratta taava ilaquttatsinnut aamma sakkortuumik tuttarsinnaanera taanna isumaqarpunga politikerinut ilungersunartuusoq annerpaaq. Aatsaannguaq Maliup eqqaamasalikkersaarnermini aamma eqqaavaa Inatsisartut ataatsimiittarfianut iseqqaarnini. Illit Nivi, iseqqaarneri qanoq eqqaamasaqarfigaajuk ataatsimiittarfimmut? Tassa iseqqaaqqaarpunga politikkimut iserama naatsorsuutigisimanngisannik qinigaarujussuarnikuuvunga taamanikkut. Taava aalajangertoqarpoq, aalajangerpugut naalakkersuisunngussasunga. Inatsisartooqqaarnanga taava naalakkersuisutut toqqaannaq isernikuuvunga. Taanna aamma immikkut eqqaamanartorujussuuvoq. Akisussaaffik taamaanngitsunik toqqaannaq tigunera. Ila misilittagaqariartuaartaratta peqqinnarsimassagaluarpoq immaqa inatsisartooqqaalaarluni taava naalakkersuisunngorneq. Kisianni taamanikkut taama aalajangerneq uanga peqataaffigivara aamma Peqqissimineq ajorpunga, sakkortuumik aallartillunga nalunngilara. Soorunami aamma akeqarnikuuvoq ilaquttannut piffissaq sivisoorujoq qimaqqasarakkit suliffik annertunermut. Kisianni aamma misilittakkat taama ila periarfissaq taanna tigusimanngikkukku taava qaqugu tigusimassagaluarpara. Imaaliallaannaq naalakkersuisunngorsinnaaneq isumaqarpunga ajornartoq. Taamaammat nuannaarutigisarpara aamma meeqqannut oqartarpunga anaana uani issiavoq ilissi pillusi. Siunissaq maani pitsaasuutikkusullugu nunatsinni. Doris, illit ukiorpassuanngoreeraluartut iseqqaarnerit tassunga ataatsimiittarfimmut qanoq eqqaamasaqarfigaat? Ukiut 22 qaangiupput. Nå, kisianni tassa taanna sioqqullugu imaattoq. Taanna Jooruara oqarfiginikuuaanga. Nalunngilara illit politikerinngortussaasutit. Taava tassa iserpunga aamma politik soqutigiuaannarnikuugakku, inuusuttuararsuullungalu aallutilernikuullugu. Taamaammat politikkimi iseqqaarama oqarfigineqarpunga, ukiorpassuit ilaasortaasinnaavutit kisianni taanna qinigaaffik annaasinnaavat inuiaqatigiit oqariartuutaat tusaajunnaarukkit. Taamaammat sulinitsinni pingaaruteqartuaannarpoq inuiaqatigiit angorusutaat oqariartuutaat taakkua tusarnaartuaannassallugit. Tassa taanna uanga qamunga pulitinnikuuara suliniinni. Qinigaanissara sioqqullugu tassa ilinniarnermut saniatigut suliffeqartuaannarnikuugama. Taava taamanikkut qinigaavunga Siumumi sulillunga. Tassa studentermedhjælperiullunga. Ullaakkut iseraangama kaffiliorlunga, tiiliorlunga. Taava ataatsimiissutissat kupertiterlugit, erinarsuutissat iliorarlugit. Taamaammat nuannaartorsuarlunga aamma politikeri ila tassami. Angusaqarusullunga, qineqqusaarama qinigaallungalu, nuannaarpunga tulluusimaarlungalu. Erinisullunga suleqataanissannut. Inatsisartut ataatsimiittarfianni iseqqaaravit pissanganikuuit? Ja, tassami pissanganikuuvunga kisianni oqalugiaqqaarama ima ila oqalugiaqqaaraangatta oorimi tunineqartaratta soorlu ileqquugami taanna, soorlu ooriaqqami mikisuaqqami imaluunniit 1 krone, 2 krone imaluunniit. Taamanikkut oqalugiaqqaarlunga mikinerpaamik oorimi tunineqarnikuuvunga, 25 ooriunngikkuni 50 ørimik tunivaanga Jonathan Motzfeldtip. Taava mikitigisumik tunigaminga oqarpoq. Oqalugiarluarpoq mikinerpaamik tunineqartarput. Kakkassaatigalugu taava. Illit upernaaq iseqqaaravit misigissutsisuuppat? Tassunga pingajussaa iserama, sinniisutut 21-mi iseqqaarpunga. Okay. Taava aamma aappassaani aamma sinniisutut, taava pingajussaani massakkut Inatsisartutut upernaaq iserpunga. Taamanikkut 21-mi iseqqaarama, tassa nassuiaappaanga sumut igissasunga, tunuani ingeqqaassasunga taava ateratta aneqarpat nikuillunga issiavissannukassasunga. Assut pissanganartorujussuuvoq. Taava ateratta aneqarmat tassa taakku oqaasii malillugit nikueriarlugit ingikkiartorama. Qiviarrakkami ilaa imaalillutik. Ittoornarluni. Tassami ilaa takullugit ilassinikuunagillu. Assut taanna ukuunallu ingerlasussaallunga taanna assut uani eqqaamanerpaavoq. Puigunaatsoq. Taava sinnerit misilereerakkit ajornanngitsumik ingikkiartorpunga sinnerinut. Pipaluk illimmi? Kommunalbestyrelsimeeqqaarnikuuvunga, sinniisutut aamma, qinigaaffiit marluk. Taava 21-mi qinersigatta aamma sinniisutut. So, sinniisutut piukkunnarsimannguatsiarama asuki. Kisianni Mette nassuiaanera paasikutsoorsinnaavara taanna ingikkiartorneq, ila Inatsisartut akuereqqaassagamikku. Apereqqaartarpoq Inatsisartuni siulittaasup akerliusoqarnerluni, taamatuusassaa. Taava utaqqimaarnartorujussuusarpoq arlaat akerliussanersoq, ila taamaakkami periutsit. Taava ingikkiartorneq ima maniguunnartorujussuuvoq, taava tikilluaqqusassaq assammittut. Kisianni aamma akisussaaffiup annertussusaa aamma tassanerpiaq misigisarput. misigivara ingikkiartorama sinniisutut. Annertoorujussuuvoq akisussaaffik, oqartussaaffik, suliassarlu aamma annertoorujussuulluni. Arnat angutillu sulinissinni maluginiartarpisiuk soorlu angutit aalajangeeriaatsiat imaluunniit arnat aalajangeeriaatsiat? Anngaavutit. Uanga tassa malugisorujussuunikuuara angutit politikkeraangamik angutinut tunngasut isaasalerlugu. Aalisarneq pineqarpoq. Sivisoorujorujorujussuarmik eqqartortaramikku taava eqqaamavara politikki nutaajullunga tassa oqaluttarfimmi oqarlunga. Meeqqanut tunngasunik eqqartuinialerpugut, ilaqutariit atugaat eqqartornialerpagut. Imaat qilalukkatulli pingaaruteqartigipput, minnerusumik pingaaruteqanngillat, aamma taakkua ukkattariaqarpagut, piniagassatulli imaat ila soorlu. Angutit taamarsuaq oqaaseqarfigineq ajoramikkit amerlasuut, uanga taanna maluginiarnikuuara. Kisianni aamma maluginiarpara piffissaq kingulleq anguterparujuit aamma meeqqanut tunngasunik, ilaqutariinnullu tunngasunik oqallinnermut peqataalluartalernikuusoq. Kisianni taanna pingaartippara arnartaqarluartariaqarpugut, ilaqutariit atugaat meeqqallu atugaat, arnat tungaaninngaanniit aamma politikkimi sunniuteqarneq ersarissorujunngortarami, isumaqarpunga nipi arnaninngaanniit pingaartuusoq. Aamma malugisarpara suleqatigiinneq angutaannarsuanngoraangami aamma malunnartumik, qanoq balancea taanna katattartoq. Tamattami immaqa taamaappugut, suliffeqarfinni aamma taamaappugut. Atorfissaqartinneqarpugut tamatta, arnat suli amerlanerusut aamma atorfissaqartippagut, imaanngitsoq angutinik amerlanerussasugut, kisianni peqqinnartarpoq angutit arnallu akornanni suleqatigiittoqaleraangat. Kina aamma Tassa nunarsuup oqaluttuarisaanera kingumut qiviaraanni aallarteqqaarneranninngaanniit naalagaaffissuit pilersinneqarmata angutit taakkua ila aallarniisuusarput imaluunniit pissaaneqarnertut inissisimasarput. Taava angalasarninni soorlu Savalimmiuni Islandimi, Ålandimeeqqammerpunga aamma Danmarkimi qalipagarsuit qiviaraanni tassa naalagaaffimmik pilersitsisimasut qalipakkamiittarput angutit. Aamma soorlu Inatsisartuni qalipagarsuaq nivingavoq angutit sisamat tallimat aamma ila. Qujanartumik arnartaqaleriartornikuupput, aammalu arnat kingusinnerusukkut aatsaat periarfissinneqartarput. Tassa uagut Amerikamut taavalu aamma nunanut allanut sanilliulluta ukiut 50-it taavalu aamma 70 kingumut ila kingulliulluta arnat imaluunniit politikkikkut peqataatinneqarnerat oqartussaaqataanerat periarfissaqaleriartornikuuvoq. Taamaammat malunnarpoq, soorlu qinigaaqqaarama ukiut 22 matuma siornatigut arnat marluinnaavugut, Ruth Heilmann uangalu. Tassa malunnartarpoq ila arnat taama ikitsiginerput. Oqaluuserineqartartut angutit soqutigisaat annertuumik inittusartut taanna ilumoorpoq. Taavalu arnat taakkua tassaanerusarput immaqa aamma akisussaaffinni ukuninnga ilaqutariinnut tunngasunut taamanikkut tigusinerusartut. Taavalu aamma ilisimatuussutikkut misissuinerit taakku eqqaasakka. Angutit akisussaaffiit tigusartagaat tassaanerupput oqimaannerusut soorlu taamanikkut imaattoq aningaasaqarnermut tunngasut, aalisarnermut tunngasut allallu. Kisianni massakkut naligiissitaanni ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik sammigatsigu arnat pissaaninikkiartuinnartut oqaatigisariaqarpara taavalu aamma oqimaatsunik tigusisarnera nalinginnaasuulernikuuvoq. Tassa tamassi qineqqusaarnikuuvusi. Qineqqusaaqqaalerassi, pinngitsoorasi ilaquttasi soorlu Mette oqaluttuarivaa nammineq ilaquttani aamma oqaluuteqqaarsimallugit nassuiaateqqaarlugit susoqalersoruna. Taamatut ilaquttat nassuiaannissaat qanoruna pingaaruteqartigisoq? Pipaluk. Tassa uanga meeraqanngikkallarama tassa kommuninngorpunga, taama kommunalbestyrelsimiilerpunga. Taamaattumik inuuninni ilaareersoq toorissituulli anaananngoreerlunga aatsaat Inatsisartuni ilaasortanngorpunga. Taamaattumik Ataqatigiissaarnissaa soorunami pingaaruteqarpoq. Kisianni aamma uanga pingaartittarpara anaana kisimi angajoqqaajunngilaq. Aamma aallaqqaataani taama oqaatigivara. Ataata aamma angajoqqaajuvoq. Taamaattumik naligiissitsineq eqqussagutsigu aamma apeqqutaatittussaanngilarput arnaanik angutaaneq, biseksuelliuneq, arnanoorneq angutaanooq, ila tamakkorpassuit uanga aamma qaqilertorusuppakka. Imaanngilaq arnaagatta angutaagut allaanerusut, innarluutillit, allatullu LGBTQI plusiminngaanneersut aamma peqataanerulertariaqarput, siunissami atugassarititaasut aamma taakkununnga atugassarititaagami. Taamaattumik vinkili tassunga uanga aamma sangutilaarusuppara. Paasinarpoq. Tassa aqaguinnanngorpoq Inatsisartuni ukiaanerani ataatsimiinnissarsi, suna qilanaarinerpaaviuk illit, Mette? Uangaana tassa assuutissaqarnikuunnginnama nammineq mersupallallunga amaarutissanni kittamiittut tattorakkit. Taama mersupallappoq unnuuna, tassa unnugu angerlarama naammassissavara. Ja. Atugassannguara. Kisianni kittami uanngaanniit, seeqqininngaanniit kamiisanut atorama qujanartumik. Tassa aqagumut qilanaarpunga aatsaat siullerpaamik peqataalerama aamma. Ja. Taanna qilanaarnarpoq. Nivi, illit suna qilanaarinerpaaviuk aqagumut? Aqqa, tassa qilanaarnartuaannarpoq imanna aamma oqaatigerusuppara politikki sakkortusaqaaq. Kisianni aamma ila soorlu Mali oqartoq, ikinngutitaartaratta, taannalu qilerut aamma sakkortoorujunngortarluni ilaannut. Soorlu ilisarisimasat nutaat takullugit nuannertuaannarpoq. Taavalu ingammik aamma uku partiiqatit ingiaqatigalugit, siunertamut ataatsimut ingerlaqatigiinnermi sakkortoorujummik ataqatigiilertarneq taanna ilaqutariittut soorlu misiginarsilluni. Taanna nuannertuaannarpoq takoqqillugit inuit ajunngitsut. Aamma ilaqalernikuugatta soorlu utoqqalisunik, utoqqalingaatsialersunik. Aamma misiginartarput taakku inuit eriagilerlugit soorlu erligalugit eqqissillutik utoqqaleqqunaraluarlutik nalunagu ila politikereqatigiit paasisarunaratta immitsinnut nalunngilarput suna silarsuaq iserfigillugu aammalu suna silarsuaq taanna qanoq imaqarnersoq. Taava taamak isumaqarpunga tassuuna atanerput aamma imaat pilertartut. Inuiaqatigiit eqqarsartarunarput akersuussuartartugut ulloq unnuarlu immaqa. Kisianni taamaanngilaq, taanna isumaqarpunga aamma erseqqissartariaqartoq. Qineqqusaartarpugut sakkortuumik. Kisianni aamma ikinngutigiissuartarpugut taassuma avataani. Pipaluk, illit suna aqagumut qilanaarinerpaaviuk? Aqagu, tassa uanga aamma kalaallisuusarsioraluarama. Aalajangerpunga annoraaqaannarniarlunga. Taava naluara qanoq, nammineq kusagivara, neriuppunga ajorineqassanngitsoq. Kisianni ukiaaneranimi pissangavunga qanoq piffissaq atorfigissanersoq aamma atorfilittanut. Inatsisip tungaatigut, inatsisissap tungaatigut, takornariaqarnermut inatsit, aningaasaqarnermullu inatsit pissangatigisorujussuuara. Kisianni Nivi ilumoorpoq, suleqatigiit aamma pissuseqalertaratta soorlu maqaasinarsisarput allaat upernaaq ukiaanerani ataatsimiinneri utaqqinerani, qanormita ippat aamma gangimi takullugit kaalianaattutit ila allatorujussuaq peqatigiilertarpugut immaqa avataaniit, isumaqatiginngikkaanni akerliugaanni isumaqatigigaanni taakku kisiisa immaqa isiginiarneqartarpoq. Kisianni kamera qamikkaangat allarujussuusarpoq gangimi tiitoqatigiinneq, kaffisoqatigiinneq, angalaqatigiinnerit, taamaattumik qujanaqaaq aamma Nivi taanna eqqaalaarnagu. Apeqqut kingulleq. Doris, illit suna qilanaarinerpaaviuk? Qilanaarinerpaavara Inatsisartuni allaffeqarfissuup inuuneqqinnissaa. Tassa Inatsisartut ataatsimiinnera naammassigaangat inuerutipiloortarami, taava uagut Nuummiittuusugut ilaanni ullaakkut iserutta Inatsisartut aallakaannikut peqanngitsut pikkunaattarami, soorunalimi soorlu imaattoq maqaasinarsillutik, taamaammat qilanaarnartuaannarpoq suleqatit tikerarsimasut takoqqinnissaat. Aamma naalagiaqatigiittarnerput taanna ukiakkut immikkuullarittarami assut nuannerluni, aamma immersornarluni, taavalu aamma Tassami misigisat taanna immikkuullarittuaannarpoq. Taavalu aqagu siullerpaamik immaqa Inatsisartut oqaluttuarisaaneranni Hans Egedemik naalagiassuugut. Pissutigalugu Annaassisup oqaluffiata ilaa suliarineqarnerani. Taanna uanga ilaa Junta oqaatigisartagaa aamma eqqaamasarpara tassa oqartarami, politikkertassuugut ilaa kisianni kammagiinnerput puigornagu. Taamaammat tassa politikkimi oqallittarpugut sakkortuumik. Taavalu aamma kammalaatitut taanna kiinnertuaannarnissaq taanna isumaqarpunga taanna pingaartorujussuusoq akunnitsinni. Arnat, qujanarujussuaq maanga pulaarlusi oqaluttuutilaarsinnaagatsigut. Sulilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. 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 Namminersorlutik Oqartussani aatsisartut tassa betjentit suliarpassuaqartarput, soorlu Inatsisartut ataatsimiileraangasa ulapputtartut. Suliatillu nuannarilluaqaat. Nuannertorujussuuvoq assut. Suna nuannequtigivaa? Suleqatit, suliassat assigiinngitsorpassuit. Arnartatuarutit sulisuni. Immaqa aamma oqimaatsulerillutillu assigiinngitsut sulisarsimassuugut. Qanoq ippa? Ajorinngilara. Assut oqimaatsut suliaqartarnikuugama aamma. Inatsisartut aallartikkaangasa misigissutsit suusarpa ulapittarnissinni? Nakkutiginninnerit aamma annertunerulertarput. Soorunami apuussassaqartuaannarput Inatsisartuni ilaasortanut allakkat assigiinngitsut apuussortarput, suliat annertunerulertarput Inatsisartut aallartikkaagamik. Naalakkersuisut Inatsisartunilu ilaasortat immaqa aamma qanimut ilisarisimalertarsimassuugut. Ja. Tassami ilisarisimalertarpagut. Tassami soorunami tamatta ilaa suliffeqarfiup iluani ataatsimoortaratta. Piareersimasuutigisarpagut erfalissut ulloq aalajangersimasumi, vestnordiske tai ataasinngorpat. Savalimmiut Islandillu erfalassuit piareersimapput. Maanna isersimaqatigaara aatsaannguaq takusattat aqutsisuat pisortaat. Ja. Immikkoortortami pisortaq tassa. Immikkoortortami saaffiginnittarfimmilu. Saaffiginnittarfimmi. Carl Frederik Paris Sikemsen, tikilluarit. Qujan. Tassa aqagu Inatsisartut aallartittussanngorput. Kisianni ukioq naallugu qiviassagutsigu ullormut suut ulapputiginerpaasarpisigit? Ulluinnarni. Ulluinnarni suliarisartagut tassa allagaanerupput poortukkallu. Namminersorlutik Oqartussat avataaninngaanniit allakkat poortukkallu tikittut allakkaasarfimmik aasarpagut. Aamma Namminersorlutik Oqartussat iluaninngaanniit nassiussassat naqiteriarlugit, nassiukkiartortarlugit. Taavalu sapaatip-akunnerani iluani arlaleriarluta Naalakkersuisunut agguaassisarluta ataatsimiititsissanik ilaanikkullu aamma atsiugassaqartarlutik. Taakkuunerusut ingerlattarpagut. Aamma ullut tamaasa erfalassulersortarpugut ullaakarfimmik marlunnut. Taava soraaraangatta aamma tallimanik piiartarlugit. Arfineq-marlunniit tallimat tungaanut sulisarpisi taava? Ja. Taava aamma hjemmevagteqartoqartarpoq tallimanit unnuk qulit tungaanut. Taava imaappoq unnuaq naallugu piareersimasoqartuaannarpoq? Unnuk qulit tungaanut piareersimasoqartarpoq. Unnuk qulit tungaanut. Ja. Okay. Suleqatigiit qassiuisi? Betjentstuemi arfiniliuvugut, betjentit arfinillit. Taava saaffiginnittarfimmi telefonilerissat tallimaapput. Taakku katillugu suleqatigiit aqqaniliuvugut. Inatsisartoqarfimmi suunuku nakkutigineqartartut? Imatut paasivara Inatsisartut soorlu ataatsimiinneq aallartikkaangat. Tassani nakkutilliisarpugut saalimi Inatsisartut ataatsimiittarfissuani. Inuit isaasut tusarnaariat tusagassiortullu nakkutigalugit. Taama taassuma iluani siulittaasup allattaa suleqatigalugu arlaannik suliakkiisinnaasarami orniguttarpugut. Taava aamma taanna soorlu piareersimaffigiuaannarparput arlaannik aggeqqoriteqqigasaarnissaa. Eqqaamavara siornatigut Inatsisartunut, Inatsisartoqarfimmut isertoqaannarsinnaasut isiinnarluunniit. Massakkut taamaakkunnaarnikuuvoq, sooruna? Tassa sillimaniarneq pinerullugu. Matut amerlanerpaat parnaaqqasalernikuupput. Taamaallaat ukua qanormaa taasarpaat hovedindgangit isaria silataaniittut taakku ammasarput. Qanormaanna. Ukua sillimaniarneq pillugu atulernikuuvoq uku pissutigalugit allanut isertoqariasaartarnikuugami aariutserneqarlutik iseriasaartut taava pigisaminnik tammaasoqartalerluni. Taava aamma qanormaanna. Innuttaasut. Ja, innuttaasut. Iseriaannaajunnaarnikuupput taamaallaat saaffiginnittarfimmukaqqaarlutik. Imaluunniit piffissami inniminniisimagaangamik aatsaat isersinnaanngortarlutik. Taava aamma ataatsimiinneq, Inatsisartut ataatsimiinneq aallartikkaangat aamma saaffiginnittarfimmik peqqaartarput tusarnaariarniaraanni. Taava tassani Inatsisartorfimminngaanniit aaneqartarput inersuarmikkarneqarlutillu. Nakkutigisaaginnaavillutik. Ja. Tassa oqarputit aamma ila aamma Namminersorlutik Oqartussat sani tamaat sullissivusi. Ja. Inatsisartuniinnaanngitsoq. Qanoq agguataaqqavisi taava? Tassa piffissap aalajangersimasuni suliaqartarpugut ullaakkut ullukkullu nalunaaqutaq aalajangersimasut Namminersorlutik Oqartussat iluani allakkat anisussat isertussallu ingerlaartillugit. Taavalu illoqarfiup iluani biilertarpugut Namminersorlutik Oqartussat immikkoortortaqarfiit assigiinngitsorpassuit ornittarlugit, pajuttarlugillu aallerfigisarpagut allakkani ingerlassasaqaraangata. Inatsisartoqarfik imaluunniit Naalakkersuisoq Namminersorlutik Oqartussat ulloq unnuarlu nakkutigisarpisiuk aamma? Ullukkut, unnuakkut nakkutigineq ajorparput taanna allat suliffeqarfiup nakkutigisarpaa unnuami. Taamaammat illorsuaq tamaat nakkutigineqartuaannarpoq. Oqariaravit soorlu vagtiusoqartartut aamma. Assersuullugumiaatagooq unnuakkut susoqarsimavoq. Taakkalerrinneqassuisi aamma ilissi imaluunniit alla suliassarivaat? Ja, taanna unnuami qaqutigoortorujussuuvoq soorlu Namminersorlutik Oqartussani brandalarmerpat taava mobilitsinni kalerrusaaruteqarpoq aamma SMS-innassaagut sianerfigitillutalu tassani alarmerpoq. Taava taanna betjentini hjemmevagtiusoq ulloq taanna vagteqartoq orniguttarpoq. Kisianni taanna qaqutigoortorujussuuvoq. Apeqqut kingulleq. Nunani allani tikeraartoqartarpoq naalakkersuisoqarfimmut. Tamakku tikileraangata arlaatigut piareersaateqartarpisi ilissi? Ja, piareersartarpugut. Biiligut iluatungaa silataatungalu asattarpagut. Biiliussisaratta aamma. Taavalu køreplanit tigugaangatsigit pilersaarusiortarpugut qanoq ingerlassanerluta, suut eqqumaffigineqassanersut, taava aamma isumaqatigiittarluta kina aquttuusassanersoq. Soorlu kikkut tikeraarpata? Kingullermik annertuumik qanoq taasarpaat, pisoqarfik kingulleq ilissinni. Pisoqarfik annertooq uagutsinnut kingulleq, tassa kunngit dronningit tikeraarmata. Aasaq. Aasaq. Uanga tassani aquttuuvunga kunngikkunnut dronningimullu. Taava tassani aamma pilersaarusiorpugut qanoq ingerlaartoqassanersoq, apuuffissatsinnik apuutileraangatta sorlerminiusussaaneq apeqqutaalluni biilit qanoq ingerlaassanersut. Soorlu tamakku assigiinngitsorpassuit. Suliassaararpassuupput. Ja, suliassaararpassuusarput. Eqqaamasassaq amerlasaarnermi. Carl Frederik Perry Sikemsen, qujanarujussuaq maanga pulaarlutit aamma suliasi saqqummiukkiartulaarsinnaagassigit. Sulilluarisilu. Qujan illillu. Qujan. Tassa taamaalilluta Illeq naammasseqqipparput aasiit maani pulaartutsinnut Mimi Karlsen, Nivi Olsen, Doris Hjort Jensen, Mette Aqi Hammeken kiisalu Carl Frederik Perry Sikemsenimut qujavugut, soorunami ilanngutassiani aamma peqataasunut qujavugut. Illeq marlunngorpat aallakaatilerutsigu Arnarulunnguup eqqaassutissaata ulerneqarnera sammiumaarparput, isiginnaarluassamaarisi, unnussiorluarisilu.